Tiang asal pesu limputin tegul. Ya, makalukan tengi lemeng, makalukan. Mémé, Diang, Diang, Mémé. Woi, kenapa? Dong. Woi. Wah. Sengak nih. Sing dadi gigis-gigis ngomong ajak anak tua. Balik kamar yuk. Konyang masan gumi kéné stres ya teka mai. Mémé, kena kan mengingat ya. Ada yang dua bidang Mémé tu. Oh, angsang. Luung nu jalan aja ada dua, Mémé. Apa itu? Cuk, cuk. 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 Kelbang Mémé. Iya, mula ke kakak Mémé. Mémé, kena men mengingat ya. Tompel. Luung nu ngap. Lu, lu penyengat lu. Wah. Soker teka. Oh. Sengap nih, sengap. Sing nyén ngorang sengap, bemenek tital ya wae. Pi mangkin. Dadi mangku. Mangkin. Kalau ngapain ini? Ah. Sekali mangku udah ngapain? Ngapain alit di 12 juta. Makan. Ini langsung lanjut. Ya. Nah, kemudian ia makaratan. Kan malu, kan aku. Hei. Man. Sebenarnya, Mémé, nak kéngkén. Ah. Nak kéngkén. Sing, sing, yén lemo linglung. Sing. Sing, Mé. Sing patuh itu. Ya, sing. Yo. Nak kéngkén ya totonang. Sing, yo maro majalan mai kenyel yang nguat-nguat awak. Oh, hujan-hujan. Hujan-hujan. Pak segar, Pak, iya, masih dingin, Mé. Oh. Selimputang set, tagel, selimputang tegul, set. Langsung beli yang banten-banten teben, oh, hampir ade, oh. Apa nang? Sakit. Nyén jero nak ko takson yo. Sing, nek duni nyemak ni juang maro jemak, jamak keteng gitu. Oh, artiné nasjuk jemak. Ah, nasjuk. Mémé, Mémé, nu luung bayu. Oh. Duun gitu nu ngidang lo. Ngidang. Sa, jelas kita makannya enak-enak. Oh, tuh, tuh. Oh, enak-enak makannya, Mé. Wah. Mé, jelema. Ah. Sing, sing, Mé, sing, sing, itu sing maksudné, iya maksudné kan enak tuh jelema lo bisa ngrasang. Man. Nah, kan jelema lo milih, milih céné luung, céné sing, yén buron sing bisa gitu maksudné, Mé. Iya, sing, ada cing, mama kata, mama dongkang, ada cing gini-gini. Jelema, nah. Ah, jelema kan sing ama katak dongkang. Sedeng ngumbah baju. Ah. Ané bon telah getih bon baju. Bujang anu getih, bro. Baju nak tua sing mula aneh, iya tawa hantu. Ah, iya sing cara sing den tua kan beda. Beda. Kenang den tua. Benan ci tua kalau buan ci balsam, kita lu buan ci, lanjut masih mau. Minyak, orang balsam, enggak ada. Ada. Inggih. Banyak bangké ini. Hah? Sing maksudnya gitu, sing, Mé. Oh. Nah, kéngkén, kéngkén. Tiang tegul jambak. Tegul. Abang kebo balang, pakai nani boleh mula horas ini. Aku langsung bikin candi geni tuh. Sing enak nawang. Wé, wé, wé. Apa wawa wé, wé? Memangnya Widi Widiana? Ah. Sih, kéné, né, né main lali ké. Mémé, oh, jani nu biasa pesu pedang-pedang né, Mé. Ah, masa nongkop-ongkop pesu yo. Jam 12. Hah? Ber. Jilep, jilep. Jilep. Ber. Sing, maksudnya yang kedis kan ber. Kadang kedis nak acara gerudo tuh nak misi lah ya, gitu. Iya, sing tawa gitu, bisa nih. Gerudo. Sing, Mé biasa peteng jam 12 gitu, bisa. Masa pesu dadi gerudo aja lebih lagi. Nah, kéngkén. Sing, lemo, lemo punya. Oh, punya. Punyah ya. Oh, punyah. Burung ngeliak aja, burung. Terus ngeliak instan. Paket termurah tanpa SPP. Ada program liak bini misi ada. Eh, saya maksudnya, ini penabuhan di Kalidaso liak. Oh, ya to maksud yo. Oh. Bis liu ada liak jadi mangan itu. Oh ya, nawang mesti kali yang gedé. Oh, mémé nawang. Ke orta seken dingeh. Liu. Nawang né. Dingeh. Udah jumlahné. Masih kena ban ngeték. Wis liu ah. Wis liu. Wis liu ah, masih sing kena ban ngeték ya ya. Nyeng ama. Sing nak mati itu. Oh, sing maksudné nak mati itu kan pidan inu hidup ngamah ya. Itu maksudnya. Oh, berarti mémé nawang nak bisa liak. Liu. Amat kuat pelingser. Kuat. Sing, sing maksudné. Bingung. Sing, Mé, maksudné kéné. Mé kan nawang kan. Siap. Yang nyén kal dingeh kang mémé omong néné. Sing, Mé, ada, ada. Nah, siapa siap orang siap, siap, siap. Adi keles kamen cang itu. Amah, cang, amah. Oh, maksudné kéné, Mé. Mé kan nawang nak ngeliak dini, yo. Nah. Ngeliak-ngeliak dini. Wang, iya. Iya, ngeliak. Sing, sing, tawang, Mé. Iya, liak sing tawang, Mé. Oh, berarti liak sing tawang, ya, sing Mé ngeliak to tawang, Mé. Mé ngeliak to tawang, Mé, Pak, Mé ngeliak. Amah, amah, jomo. Oh. Nah. Eh, Dék. Nah. Oh, kéné. Dok, si gedé. Eh, sabar. Eh, sabar, eh, sabar. Hah? Sabar, sabar, Ci. Kena hukum. Amah, amah. Oh, ya, kena hukum HAM, Ci. Oh, jani ya punya. Saya punya. Eh! Eh, nanti sabar, sabar. Lagian boy yang bisa ngeliat dong, belah kan boy di mau. Dan jerunggoné amah malu ngoyong. Oh. Oh, tekan, ci teka mai jak telu. Oh. Oh, nén malu. Ajak nyelimpat monto, aluh ban ci mémé bot tua. Bot tua, melayu tua, pelajaran mati. Oh, tekan ci mai nyimpak lén liat to. Inggih. Saja. Ilan munyin ci nyimpak kita mai nyangsot nyelimpat nakon nang bisa ngeliak bayu gedé. Oh, ci nakon nang nyirimbit bisa ngeliak. Men nyén nawang bisa ngeliak sejabané né belum belajar ngeliak. Bener. Inggih, saja bisa ngeliak apa sing? Irimbit mula bisa ngeliak. Nih. Nih, bukan amah-amah jelema dini Kalidaso. Eh. Udah, kita kita kita. Nih, siap. Iya, nah, jangan bunyi. Kaénang panak cucu tongos né luung éngkén. Jani dia konyang nak amah mani panak cucu mani pas sing sengsara hidup né. Kadi rasa sing orin ci mémé-mémé suba ngerti. Nah, yén bo ngerti minggu depan ujian ya. Besok kelas besok. Dari meja ujian. Ya kalau sudah. Eh, sing ja nawang lep nang bedik dadi lemah. Nah. Wak betua belajen pejalan mati belajen. Nah. Yén mirip melajang liak te gining ja gigi don mapak lemah. Telah lemah lemah di Kalidaso apa boleh naik? Éngkén, éngkén. Melajahin pejalan mati di betua. Au. Mirimet melajahin pengliak mula anggon melajahin pejalan mati. Dia mau melajahin pejalan mati, udah nama dia ngibon mati. Wireh nyirimet merasa melajahin liak koden taén ngerasan kal kematian jelema di madan di Kalidaso. Mati, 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 mati. Iya, takon. Iya, takon mati ya. Iya. Ijo ada maling aku. Sing taén nyirimbit, kadi rasa melajahin pengliakan kematian nak, dija ada taén. Layah tanpa tulang, dija idang iloang. Wah, layah misi tulang sing suka dong. Maksud, au. Ini maksudnya, Mé, sorry, Mé, sorry. Oh, artinya kéné ci jani dot. Hei, nyeken nang kang mula mai ni dot nawang karena liu nyama di Kalidaso né mati. Yani ternyata bener cara ané madan satua nyirimbit ané bisa ngeliak nyén mabén matiang lemo di Kalidaso. Jadi kéné. Man. Kal matiang kan, Mé? Nén, nén. Inggih. Ini rimit sing dot, sing ja jakal jerih lakar mati. Man. Kéwala pejalan mati ni rimit pang beneh. Cai nuduhkan ni rimit bisa ngeliak saja. Kéwala pang manut ané madan saksi bukti kelawan ngeli kita. Maksudnya kayak gini? Saksi bo ada. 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 Buktiné. Ada. Cén buktiné. Nak mati. Gua tepuk ci ngelimbit ngematiang amah né mati. Nah, busan cang mau matakon. Bukan masalah kéné. Udah ngirimin seorang ya cang ngematiang jelema. Busan cang mau matakon jani mati to. Man? Tepuk jani mati. Yén nyi seken nengil. Yén sing aja satua munyi cangé seken, protés nyi. Oh iya mati si nengil. Oh, bukan benar nih. Sing sakoné nyén ia matiang. Mungkin nakonin lu tuh dia. Dia tuh udah banyak mati. Eh, sudah pilih kéné, gén. Oh, ngaku kan. Ngaku, gén, cang ia matiang, cang né ngamah. Jadi, gén, apa jalan mati, dot kéngkén. Mantep pilih né, matinya, macekuk, orang, gén. Apa gantung diri? Apa mati bareng-bareng? Yuk, setrum isi. Hah? Kéné nah. Nggih. Yén ci nakon I Rimbit bisa ngeliak, saja bisa ngeliak. Nah. Kéwala yén ci nuduh I Rimbit ngematiang dini né, oh, manusa né di Kalidasa. Sing bos. Wiréh I Rimbit kondén marasa taén ngematiang ulian pengliakan I Rimbit. Dija. Terus sing terus makelit. Nu masih makelit. Eh, nyal ané mati yo. Nyi Rimbit sing jejeh mati, kéwala pejalan mati. Yén pejalan mati, tagih ke jalané majalan, alih truké mati, Bang. Mana pejalan mati? Ini maro sajan. Mengiki kena ini. Ini jadi nah. Engkén. Wiréh marasa Rimbit sing didian lagian pengliakan di Kalidasa. Maksudnya? Pang tawang nyén mula sujati di seken mirip ada yén mula seken ulian pekakas I Rimbit matiang I Rimbit. Bijak misi menantang-nantang kéné. Eh, yén pelih ban ngomong saja matiang aja nami. Tak matiang ilmu tua kéné, aluh aja matiang. Melah PLN né. Engkén. Apa? Melah PLN. Aduh. Paguyuban Liak Nusantara. Kan mau. Eh, Kéné, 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 kéné. Yén malu, udah banyak liu, udah. Liu jadi udah kena radio sana. Sing lawan langsung kan sut, sut. Sing masalah gitu. Engkén. Kletek-kletek nang ini yo. Nanti yo nak siap mati. Siap mati sing iya mati. Nyi Rimbit siap mati, Nyi Rimbit né siap mati. Yo, yo nyak mati maksudnya. Nyak mati. Ujang jerih mati. Jerih sing ya milu mai. Apa yang lebihan né nang? Ngabenan ané paket kuda lih. Masih alih nomor, Rang. Iya, bukan. Di Bebalang apa? Wah! Sing paket ada nanti mati. Iya, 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 mati. Yang jani. Iya, misi ada orang nak lén. Ini, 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 saja terus ini sih ragu. Wah, berarti liu bisa ngeliat nih. Kéné nah. Nyén sebenarnya. Nyén, nyén bisa ngeliat. Berarti bisa orang ada kalian bisa ngeliat di Kalidasa. Liu. Ajak muda angkatan pidan muluk ngeliat tuh. Kondén marasa I Rimbit tuh ngelah nyén. Kéwala pang seken malu yén mula sajan ulian pekakas I Rimbit nyén ngematiang manusa jak matiang. Mungkin ke jalan mupiah. Idot ci nawang. Nyén mirip né nawang. Dot. Bisa ngeliat di badan di Kalidasa. Mungkin ke jalan né. Lajeng di ban cik liak. Né ngajak koalisi, rago dén ngajak liak, yén pun rago ngajak liak, rago pun rago matiang. Eh, itu cuma kayak corah-corah gitu. Nyi Rimbit mundian sing ci ngaé nyemak gaé né corah-corah. Mundian udah neng liak. Yén ci dot, wiréh cara ngejok maling yén sing tawang dasar bener maling malu kéngkén kal ngejok maling. Kéné carané. Ci ngurung liak, kaget ci mati, jangan semilu mati. Cicing, cicing, di atas. Kaget né, kaget. Pekerjaan lebihan daya, jelema. Malu, malu. Cak aluh kéto bibih ngomong. Cak aluh kéto nama jang liak, pengliak apa bang meja? Kang wang pengliak pengeting nang ké. Apa kéné? Ki carané? Mudah sendi. Prabot sesabuk né anggon. Ija balik. Miliu ngelah. Koleksi né. Hah? Lah museum liak cuma. Aku museum. Wih, kuliah nyastra wang wan memeng aé. Cang, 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 jadi kéné, Bu. Saya kan nyoba. Lu cidong, kaé. Cang sing mulai kaget nyi mati nyi, cang nyi ngomong sitang kemah nyi. Maksudnya sih itu, iya sakit cang ada apa? Oh, cang cekup bong ini. Ini, jadi kéné nah, kisi cang munyin mé. Kéwala yén sing terbukti munyin mé bahwa mé sing beli, matiang kan mé. Matiang. Sekarang nah. Nah, jadi cang kal melajang liak, itu coba cang pengliakan. Tuh di lengatné balé dangin dan liu ada sabuk nama kaput poléng, makaput putih né lat-lat tuh pilin tuh. Sabuk poléng. Oh gitu. Eh, coba dia gini. Pilin. Ini nguyung ah. Yén ada apa-apa jajang, cekok bong né. Nah. Nah, jadi jaga kemau. Nah, itu kenceng kena cai né. Kadén ci jerih ci rimbit mati nyeneng. Wirih marasa mémé kondén ulian mlajin pangliak mémé kondén marasa mémé lakar matiang nyama dini madan di Kalidasa. Mé. Sing karuan masih. Makane cang alih, Mé. Yén kesujatian, Mé, ngorang iban Mé bisa ngliak, sujatiné tepuk mabukti ada nak mati, Mé jani magelet ngorang iban Mé sing bisa ngliak, ada nak lén bisa ngliak. Ini asekan kena Mé apa sih? Ulian seken pang sajan dek beneh pajalan mémé dia mulung mémé seken ngai jelé, pematian mémé iban mémé né. Mé, durung ngliak, kéweh, Mé. Hah? Kéweh durung ngliak. Kanggo dasar beno jani. Sing duh, beno pang énggal apa kéngkén? Né ada liak instan, Mé. Aduh, tuh, pang sing perlu misi bin mau brata, mau kena puasa, saru antara puasa jak mau kenta tuh. Men? Ané pang langsung begitu, Bim salah Bim. Apa abrakadabra. Salah Bim, cara kadén ci cara sulap liak. Langsung, sum salah Bim, abrakadabra, berubah, langsung berubah ada. Pakai wah ya. Kan malu. Mumpung man matakon sajan. Di gumi modél pangliakan apa kan ada sebenarnya? Ané kéngkén kan ada. Liu ada. Yén mula pang seken beno mlajin pangliakan sastra apa? Pangliakan sastra apa? Wireh di pangliakan yén mula sangkan seken mlajin sastra, ditu pasuk wetuning apa adané? Aksara. Aksarané. Yén bebeneh ban idup ban, adi rasa maguna idup benehné di dunia né. Manusia. Adi ada liak setengah. Adi ada liak setengah mateng kéné. Inggih. Tapi luwung aja dah. Mau balik tuh. Kéngkén lu. Nih. Baliang kéné, kéné, kéné. Mémé. Mah? Mémé rasané dadi nyayuyuk. Dadi apa? Nyayuyuk. Hah. Nyayuyuk miki anyar. Pengliakan apa nih? Apa adané, Mé? Né boné apa adan pengliak, pengetian, pengénggal bisa. Kalau boleh pengabat kok kéné boné ada. Wah, Ci. Hah? Busan, busan nak benyah bungut aja nih. Agak rata gini. Nah. Ci cocok. Oke. Oke. Jalan Ci jadi. Ini Ci macam ni, barak, molen, putih, kuning. Jak pilih ditu, jak sakarep cai. Iya, benar. Nah. Nah. Hei. Sing ada. Liak, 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 liak. Apa liak? Liak apa bunyiné tuh kéto? Nih. Nih. Oh. Ya. Ngangsel ya. Aduh, liak ngangsel. Né liak manganggon sabuk, sabuk poléng né, katut poléng itu. Sing ada sabuk pengliakan mabungkus ban Hello Kitty. Apa? Hello Kitty pada menarik liak ini. Ojok modern aja pun aja. Poléng tuh biasa oleh bidan. Poléng, selem, ini pembungkusnya Hello Kitty. Oh, kena apa? Kena teng cara jani, eh. Oh, iya. Pang dadi Vespa lah tuh. Satria Baja Hitam ada. Hah? Panggilan dadi Elme. Wah, kewah, kewah aja, weh. Bang, ini Yakut deh, ini Yakut, ini Yakut. Wah, bo. Bodoh kan? Sing masuk apa? Kon nak ngasuk ngerasa beno jani nak ngerasa. Cangeng liak. Bang Ida ngeliak ke bungalo ya. Oh. Né madan penyarik apa kulik-kulik tuh. Yén kedék to mula ciriang pang serem. Dong ya. Nah. Kéngkén kena melihat sopir. Bodoh. Lih bener nyemak ya. Né kamput paling let ba jemak né. Ya kéné ya buuk sajan jeneng né. Adi jeneng di cara mawab nyut. Buset. Enjir. Buset. Enjir. Apa? Lah, legaan traktor. Oh, mau buruk. Legaan traktor. Mau buruk. Hah? Hah? Legaan traktor. Ah, mau butuh. Hah? Legaan traktor. Mau butuh gitu. Eh, mau butuh. Hah? Tangan, tangan, Mas. Oh, mau buruh. Mau buduh gitu buat gitu. Ajin mati tadi celulu. Wah. Ini malu ya. Ah, sing tuhu, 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 tuhu. Ah. Oh. Sengap. Mai, mai, sengap. Ya, dia ada lihat besok. Aduh. Man. Malu, aku malu. Ah. Kenapa kamu itu? Aku lagi mén. Ah. Mén? Ah, aku lagi mén. Gak boleh kamu ke pulau. Hari pertama mén, terus sekali, hari kedua mén, terus sekali. Sekarang habis softteknya. Apa dipakai? Pakai sambu. Ah. Apa? Bapak, Bapak bikangku, Bapak. Bapak itu. Mémé. Mémé, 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 sing milu ngupi rupa. Jani kéné beté. Mémé lakar meseh rupa. Kal nuntug pajalan cainé. Ngungsi ané madan Sétra Gandamayu. Wah, ya mangkana enak, enak, mémé kulit. Antos, antos, mémé lakar meseh rupa. Ya, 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 ya. Oke. Mundur. Sini. Aduh, rada rupan mémé. Sing bapak mémé. Eh, ya ngampé agut, agut ya ngampé mémé. Ya aéng bapak mémé. Aéng. Aéng. Aéng bapak aéng. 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 Ada. Yén kéné rupan mémé sing kanti katanggehang kéto. Mula saja-saja sakti mémé rimbit. Kumpil. Ya. Sengap. Iya. Isuk kiri jauh benci. Ya, ini. Iya. Tunggu, tunggu, tunggu. Waduh, di komik aja. Mémé. Jani pang sing katanggehang kéto. Mémé masih rupa kang kinaran Ni Desak Bulan. Desak Bulan panyarikan mémé. Léak to léak kékiang. Léak béncong. Léak béncong. Ya. Wah, né bebéncongé dipun kono seketo. Kira-kira. Kira-kira. Mémé madan Desak Bulan. Desak Bulan. Eh, pesehang katané masih. Iya. Kumpil dadi nyén. Yang kadi ané madan Ayu. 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 Ayu nyén. Ayu Mirah. Ayu Mirah. Sengap. Yang dadi Desak Siti. Togel. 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 Togel apa tompel né? Togel kadadi nyén adan masih. Ayo. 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 Ayo nyén. Ayo berangkat. Ada. Ayo berangkat. Jani pemusih rupa dadi liak. Pang sing katanggehang. Nyén ya sejatiné ngewok di jagat Kalidasa. Ida jani, ida jani. Jani lor, tumuju pada kunang setera kano mayu. Yan toni makano enak pada lumampau. Apa pun kano mayu kalah. Yén nak kenemuné ada badan. Dina né jani luung, dina né kami ngeleh. Lan, lan, yén begitu, mémé. Yang cai deh, yang cai deh. Jalan, jalan, jalan. Halo, jalan anu pipo, jalan anu pipo. Ya, yang ini, yang ini. Di belakang cai goyong, belakang goyong, belakang goyong. Wah. Habis, habis. Tompel kita masih kelawan Sokil. Wan, jani ngungsi setera kano bayuné. Apan suba manemoning kalah, nak dina luung jani koné ngrehang. Saget ditu. Nyén ya jani nyidang muktiang nyén ya sujatin ewuh di Jakarta. Lan, lan, mémé, jani muktiang nyén yang ewuh bumi di Kalidasa. Lan, berjalan, lan. Lah, kena sikil, sikil. Wah. Sampun prapta kunang ajakin setera kano mayu. Wah. Tepuk ci, tepuk ci, tepuk ci. Sing tepuk apa, cenik matan celuluk, eh? Tepuk ci apa? Tepuk apa? Kenapa kau? Pedang tepuk ci apa? Cenik matan. Sengap. Sing nemu, pang sing Siti. Aku namanya Siti. Nah, kéto Siti. Iya, Tante. Pang sing ketangehan, déwédéng nemu. Nah. Ini saya tepuk siapa? Kéto pematané di bungut di kudiang. Ada buah gedé. Memang. Hah? Jangan lama-lama. Ya. Aku sudah ungkep. Pang sing ketara, lan ungkep, lan ungkep. Ungkep, ungkep. Lan, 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 lan. Oh, tolih-tolih ada nak lihat itu. Ini sejatinya, alon, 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 alon. Mai, mai, mai. Ungkep ini, boy. Ungkep ini, boy. Ungkep ini, boy. Pang sing ketara. Mai, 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 mai. Ada cara, cara ngomong-ngomong kalau Mas Ajan ke sana. Ibi. Singgih titiang. Mrene, mrene parang lumampah lawan sira rami mémé. Titiang wanah sairing, Ratu. Wagih. Singgih titiang. Ibi. Singgih titiang, Ratu. Ri sampun yan kasidan begitu. Pangruruh ikanang pedaksinan. Sampun, sampun titiang manggihang watangan anyar. Mangkilah kena. Pada, pada lumampah marikanang sema sanda. Halo, jani gebrasan jani kemo nuju ke sema. Mapan seranane suba jangkep, danya nyeleng-nyeleng, duh, duh. Kewala, mangke pamawatak wateking sisian sira rami mémé makabehan. Singgih, singgih, Ratu. Banggiang, banggiang titiang naung adin titiang makejang. Durus, durus ngalinggih dumun ring tarune ageng. Wagyu.